aziphethe, azamile yonke indawo, wazama ukuphila, wazama usizo. Kungahle kwenzeke nawe ekhaya lapho ukhona khona, isimo sakho singaphezu kwamandla akho, isimo sakho singaphezu kwemali yakho. Abadokotela bazamile, inyanga zizamile, umndeni wakho uzamile, but namhlanje ekuseni uJesu lidwala, uJesu lithemba lempilo yakho, uJesu lithemba lemndeni wakho, uJesu lithemba emsebenzini wakho. Anginandaba ngisiphi isimo obhekane nazo manje, but namhlanje ekuseni uJesu lidwala, unemandla ukukusiza wena. Anginandaba bathina abantu, anginandaba bathina odokotela, anginandaba bathina bangani, but ekuseni namhlanje uJesu lidwala. Owesifazane ithi iBhayibheli asiluma isista wathatha isinqumo wathi uma ngingaya kuJesu ubambe umphetho wengubo yakho, God bless you, nami ngingaphila. Namhlanje ekuseni siletha ithemba uJesu lidala. You can take a decision nawe uthi impilo yami ngaphandle kwaJesu ayisilutho, impilo yami ngaphandle kwaJesu angayiphumelele. Isimo sakho sidinga Jesu wena egameni likaJesu.